Mi li mi nga i sopi ho, volunteer ho kiman ho chu, nang cha ham, na tupa ham, na unu chapa ham, na ninu chapa ham, na naopa ham, na chapa ham hitale. Ichan a na pun adih vem na. Ka sopi khat jong ajao poi lang kana. Hijongle Christa jal le phung le chang dol kati pon na. Thisan jal a sopi Kuki chapa ihi ve. Ka punat behseh jeh a kan. Hello, sopite ho, nabonchauvin jan pha. Tuni kho in sei kit diu ahi na. Vangset thu ti daham, kipa thu ti daham, neokhat kahin phong nom in. Pung hi pung 9 lang lhing ding ahitan, hijongle vaigei lheh jeng tan na. YouTube a kahin koi ding ahin, na vechai uvin lang. Kahin sei masat pen nom chu, mipin Manipur a Kuki chate jousen, mi thum mi li mi nga kimat jeh a, i umna mun cheh uva, sit-in protest rally ibol u ahin na. Ahivangin Pathen phatsah lou ti daham. Sopi ho, nam sepai kimang ho jouse, kiman ho jouse jong Calcutta a lhun chan a chu thu kana jan. Chuchu kaga geldoh khat chu kalunga hung kilangin. Kukite thu hi ipi ti kap mo hitin mao jong leu hen. Eidinpi diu, eiseipi diu, eitahsan diu mi um talou ahi ti pa kalunga hung kilangin na. Eiho lunggel a chu i sopi ho, phaikom langa kiman ho, mi thum ho chu lahdoh na tei dinga hi dharna, sit-in protest bol cheh u hite tia ina kihou u ahin. Ahivangin, ichennau government in eiphalpeh lou u ti daham, einahsah lou u ti daham, Kuki ihi jeh uva chu eimatpeh ho chu gamdanga, central langa napui tauvin na. Kalha ase lheh jengin, sei ding kahepon. Sum hao hing katin, crorepati hing katin, Manipur government chu kase khum tadem kiti jongle kana lou ding ahin. Gave leu chun. Hei, tua chalai nung uva, suhgenthei nung uva, hitia chu central langa akum akum jel a um ding tam kihe talou. Itobang case apan khum diu ham kihe talou. Lainat lhaset um mong mongin. Sei ding abei hel jengin na, i sopi ho mi thum kiman ho chungchang. Alangkhat a amaho thum kimat masanga mi ni teni jong hi. Nikhat nia kahin sei chu nana jah doh hin, kipana lang sang hijongle. Ajole le thu kajah dan baba le. Ichennau Manipur government noiya hin. Meitei ho noiya chu Naga Kuki kium ahin. Milong ho chu Meitei ho peichat vai hi maithei ahin. Kineppi thei tahtah ahi tapouvin. Joseph toh aloipa jong, Phaitol langa kiman teni, Jiribam lhanga kiman teni jong hi. Khosung village volunteer mai mai ahi hon vangin. Tuchun thu khat ahung ging kit tan. Ijakai Assam Rifle hon, army hon amatdoh ho, acheck doh ho, operation a amatdoh ho jouse chu, amani chu case apan khum tauve. Amani bol chu ahi, amani themmo chu ahi, tin achom bale a ulta case in abul khum tauvin na, a case hon asang mama jengin, Jiribam mite dingin lainat lhaset aum mama jengin amani thu jong hi. Alangkhat a keima lunggel a chu ipi hapta khat hapta ni kal Tamenglong Police Station a chu um hon ding hinam. Hin puidoh pai tauvinte damsel chan ki hand over tauvinte ipi Tamenglong a Meitei chapa, Meitei asan bon umlou tia kana gel ahin. Ahinla ginchat khel in ajo a thu kajah dan toh ba le. I sopi teni ho hin case chom chom abu khum tauvin na. Hiche ipi ti lamdol a pan ilah kit diu ham, Kuki chapa, Kuki chanu, aching athem ho hung kipei kit uvin na. Nangho khut a kingam in, Pathen koma hatah in tao jong leu hen, iboipi lou leu, i sopi teni ho angai ngai hi hon ding ahin. Alangkhat a mi thum ho chu la gamdang a napui man tauvin na. Maijang Kol le Vaite gam thupi India sorkar in ana kilah u ahitan. Amani jong chu a case chu neo them hung hilou. Amaho thum jong chu a case u hi neocha cha hung hitalou ding. Alen a len thei ding ahitan. Kapuna lheh jeng. Hijeh a sopite ho, Pathen koma tao u hitin, kap le mauvin, an ngol a tao jong leu hen. Eiho sunga aboipi ding umlou a le tu chunga i sopi ho, ahing nalai mi nga ho hi. Jiribam langa mi ni ahin, eiho gamkai langa mi thum kiman ahin. Hiche ho kon ahuhdoh ding ham, kon athu atan ding ham ti pa hi ngaito a la lungnat aum lheh jengin. Ahahsa lheh jeng nalaiyin. Kuki sunga lawyer them them, MLA minister tamtah inei u mi hausa jong. Apet pet a sum a ladoh thei la hitalou i sopi ho. Tear gas ase khom uva, pungkah khat pungkah ni lang insunga thi banga kijam uva, meichang chang jani val kikap khom kit. Mi lungneo leu thi diu tai pet pet na chu na. Ka ngaito leu chu le i kibolna hi Manipur government hi i dou ham, Indian government i dou ham, ani nia i kap khom ham ti kihethei tapon. Amaho chu gam le go huhna ding, Kuki chate chenna jouse, abit ding deina jal a, in le lou dalha a, galkap ma che uva ahin, agalkapna mun uva, aga gena uva. Government amat tabang ahitan. Tabang hilou, amat u ahitan. Mi lakh 5, lakh 6, lakh 7 Kuki chate akium ahin lai North East sunga, lakh 10 tiu. Mi khat beh in lunggel thuhtah nei puma nen jan doh jeng lou le. Mi khat kati poi, nahung kithokhom uva. Kangol jeh a kasei jong hi maithei hintin, kalungchang ana lheh jengin imacha kahet lou vangin. Alangkhat a ga gel leu chun na. Mi li mi nga isopi ho, volunteer ho kiman ho chu. Nang cha ham, na tupa ham, na unu chapa ham, na ninu chapa ham, na naopa ham, na chapa ham hitale. Ichan na puna di vem na. Kasopi khat jong ajao poi langkhat a. Hijongle Christa jal le phung le chang dol kati pon na. Thisan jal a sopi, Kuki chapa ihiuve. Kaponat behseh jeh a kahin sei ahin na. Akiman ho chu. Ka it mama jengin. Koi group, koi group hita ta, Kuki Army hiu chu akiman ho ha. Isopi teni u jong tua ajat jat na case kipan khum Tamenglong lang a kimang te, kiman teni jong. Amani jong phai a lhut diu, phai a pat na Delhi Centre lang a hin lhut maithei jo hin na. Hiti khat chu hitan society u ha. Ipi sei jong leu hen. Mun, i umna mun cheh uva WhatsApp gal, Facebook gal, YouTube gal i sat na la kana lou te hin. Kei jong ka jao tha tan na, athu kan sei hin ka lungnat jeh a. Sei ding a behel jeng e. Tu chunga ei tha peh u le langkhat a Pathen ma da hen nang le. Agel khat um de hin. Ipi lo de lou la ai kap ngol diu ham, butui mentui ne sa diu hinam. Age nau pha hinam ti ho i ngaito thu ta i gel le. Che Kuki chapa mi nga kiman ho hina. Ahi nga hung kile diu dei um lheh jengin. Tun mi ni um nalai in mi thum vang hi Kolkata, West Bengal a lhung tauve ti chan hi group a na kihe in. Hiche ipi lo diu ham ti pa chu kan sei hin. Ei thusei jeh a i huhdoh thei diu, i bol da diu tina ahi deh pon. Mi lham min ong ga gel cheh u te ti deisahna jal a kan sei hin. Ka nam mipi te min hethem jiuvin lang. YouTube le le ana pao e gamtin na sei e. Mi chavai jong te nei ho jong na mo uvin ka kipah e. YouTube ma kan upload vang a kin in chen ka sem ding. Ka YouTube bol jeh a Kuki nam kimu lou ding, Kuki nam nem ding jong ahi deh pon. Ponat a um in, sei ding a bei e. Eiho, hitua ahing lai chengse, army khut a um lou lai chengse ti jeng le te. Galkap ma lai chengse, Kuki chapa chanu ho hi. Kilungset u hitin. An kong khat lui khom jeng u hitin. Phung le chang kikhen da phot phot u hite o. Ipi hile Jiribam lhang neo khat hung phapo kit ning katin. Jiribam lhang a dinga neo cha cha kai le don hi ka bol jeng in. Jiribam lhang mite ngailutna jal in, 1000, 2000, 10000, 20,000, 10,000, 20,000 a hung pang na um jing uvin. Ka kipah behseh jeng. Hitabang a na mi na sao na lungset uva. Mun gamla tah a pat na, Tripura gam ahin, Shillong lang ahin, Guwahati lang ahin, Delhi, Mumbai, Chennai ahin. Na hung pang jing uvin kipa thu kan sei in. Tumasanga ka bol thupi pen chu, damdoi kana don khom ahin. Sir Haopuloi, amaho loi kithopina jal a Tuibong khopi Koite area jouse hi damdoi kana dong uvin. Hiche hong hi ka submit vah diu ahitan, lampi pi hung um intin. Tua hi muntin gamtin a sopite hon na gel thei u le. Tua boi pen hi Moreh lang hilou, Sugnu lang hilou, Churachandpur hilou. Alangkhat a volunteer nei soh kei uvin. Aboina center Jiribam ahin, Jiribam chu eiho gam ahipoi alangkhat a. Hijongle Kuki ten Kukite hausatna tamtah gamlen tah inei u ahin. Hiche jeh a khu, hiche huhdohna dinga khu, mipiten pan alahna langa, mipiten genthei athoh u ahi ti pa hung kahin phongdoh in, hospital che thei talou u, neh le chah lhasam tau, achateu, school kai ho boi tau. Hiche jeh a khu, cheng khat cheng ni a nahung pankhom na jal uva chu, mo nang lunggel thah anei uva, kipana nei thei ding pau chu, aloupi in ahi. Tuchan a cheng khat cheng ni a hung pang ho jouse chunga kipana kahin phongin, kajanau sangpen jong kahin bol uve. Damsot uvin lang, nam na ngailutna mohseh hilou ding ahi. Sopite ho. Lamka khopi a mo adia, mi hausa atamin. Gel uvin lang, nachateu nom asah mana. Nanam mi genthei hon. Nanam mi genthei tah um hon. Genthei thong lou ti pa gel pou. Kachapa kachanu nop asah banga, kami kasa, Kuki chanu chapa, genthei a um hon dong. Keima jal a, sa naneh thei uvem, damdoi namu thei uvem, paracetamol nachang kha uvem ti pa ha gel gel u hitin. Ken kapohnat pen chu hiche hin keima a kona imacha boldoh thei, pedoh thei kanei pon, kanam mipite ho. Mun dang a jong kana pang jou pon, hijongle themthem in pan kana la jingin. Kei jal hipon, mipi ho jal mama ahi. Samsao lang ahin mipi lang hile, neimu uvin, neingailu u kakipah behseh jeng, imacha kailou vangin. Gamtum ihin mu diu ahi, Imu diu naicha ahitai. Ahivang ithaset u le Pathen in twi kiting a kilha, direct a phul helou a, mi alhoh banga khu. Eimut mang jeng diu, eilhoh mang jeng diu, ikitoh lou le. Sahlang, lhanglang ti thu vang tulkah lai kija be tapon. Nikhat ningin New Bazar a, New Lamka langa nethei kaga ne le. Thu khat kana seiyin, kakiphalam mama jengin. Chunu Zogam lei, anom e, jingkah breakfast with Sir Malsom kaga ti. Nana viral sah uvin na, Zogam lei, Zogam kaga ti pa chu, eipao dih tah ahi. Zogam kati mana chu, Zomi kahi katina ahipon. Zomi ihiuve katina ahipoi na. Hiche jong hi ichan ham khat in anopmo lheh jengin, mi asang asang 80,000 val nana vet u ahitan. Na share uvin, tuni Sangboi miching ham katil, mingol ahi, mingol ham katil, miching ahi natiuvin. Kho kasapoi lang khat na, Zogam, Zomi thu kaseina ahipoi teng pen a. Eiho pao lui a jong, ilah uva jong, PNC do ngel lah a jong. Chunu Zogam lei tia kisa tho ahi. Sir Lenchungloi in jong Zogam amang tho uvin na. Hiche ipi ham nama o. Lamka khopi a chu mi jouse Paite na Thadou na Vaiphei jong le. Zogam. Thinglhang gam a cheng hiu chu la. Hiche pao lui a sei ding a Zogam chu thinglhang tina tabang ahitan. Zolei, Zogam. Langkhat a lai sunga cheng hijong leu hen. Government hetna chu thinglhang mi hiu, hia Zogam kaga ti kha ahi. Zogam kati mana chu Kuki ka support lou. Zomi kademna jong hideh lou. Zomi ihiuve tina jong hideh lou. Neina hethem un lang kasopite hon lungset tah in. Kei hi kahet don, kama don don a kalunga hung kilang kasei jeng jeh hin. Ken Kuki dehna kasei hipoi ti jong kahin phongdoh nom in, Facebook a comment jat jat hin pe ho chunga kakipah in, alangkhat a 90% hon neidem u ahin, tuni Sangboi tabang tabang ahitai. Ipi jeh a Zomi a support ham natiu chu jachat umdan chu na isopi ho dinga. Amaho kapanpi na man lou chu. Zogam iti teng thinglhang gam tin gel jeng uvin lang sopite hon na, ase langa kasei hipoi o. Hiche kaga sei kha jeh a, kasei khel um jong nei ngaidam uvin lang. Ipi jong le tu chunga mi nga kiman ho, ipi ti lam dol a aboipi diu ham, lamkai hon naboipi diu ham ti pa kinga lel ahin. Amaho result hi akicheh lou a le, galkap jong suhsah um thei lou tabang ahitan na. UTV lang hen lang, Kuki army jousen apohnat ding katahsan na deh a na. Tu chunga it um tahtah naote ho, alim amel jong ina mu soh kei jing. Kong kapuna mama jing. Kasei khel kasei val min ngaidam uvin lang. Sum le pai kaholna ho hen lang nampi a dinga in kithopi ho jouse chunga kipa thu kahin sei jing e. Keima imacha hilou pen tuni Sangboi in hichan chu houlimna kahin nei ahin. Kasei khel mal le Pathen min kingaidam u hitin. Ka channel ve jouse chunga jong kakipana kahin phong kit e, avel vel in damsot uvo, kanam mite ho.